17 noa iho ōna tau, engari neke atu i te 100 kōmata ā-motu kua turakina e Kana Andrews Nahu i roto i te hākinakina mōhiki. Hei tā te rangahau a Crystal Lee Brown, kātahi anō tēnei toa o tēnei pito whānui o te ao ka whakaingoatia ki te Kapa o Aotearoa mō te Taumāhekeheke Rangatahi o te Ao. Kua tukitukia e ia ngā rekoata o te ao. So overall I've broken 123 records. Just a few? Yeah, yeah, give or take. Kātahi anō ka riro i a ia te koura i ngā whakataetae Oceania i ngā wāhanga teina, taiohi, pakeke i raro i te 75 kirokramu te taumaha hoki. Ko ia te taiohi tuatahi nō Aotearoa ki te whai taitara pakeke i tēnei whakataetae. My latest record was the Oceania snatch record and total record. The snatch record that I currently have is a snatch of 91 kilos and the total record is 194 kilos. 13 noa iho te pakeke o Andrews Nehu i te wā i timata ki te hiki maitai, ā, tūraki tonutia ana e ia ngā rekoata e iwa i tana whakataetae tuatahi. Nā wai, nā wai ka whai kaiako motuhake ia hei poipoi i ōna pūkenga. I feel very privileged to have a coach like Richie. I mean, you know, he's been to multiple Commonwealth Games, Olympic Games, and just through his experience, you know, he teaches me so much. I te tau 2014 i whakawhiwhia a Richie Patterson ki te koura i ngā taumāhekeheke hoa whenua mō āna mahi hiki maitai. I'm pretty lucky to have her as an athlete. In terms of what she's lifting, it's exceeding all before her, so I don't really know what she's capable of. It's quite, it's a little bit, little bit new ground. Ā, ko ia anake te kaimōhiki nō Aotearoa e haere ana ki ngā taumāhekeheke taiohi o te ao ki Buenos Aires i te whiringa ā-nuku o tēnei tau. Crystal Lee Brown, Te Karere.